Suratut Takwir. Ibá 29 ayat ola uggúa Mokki sura, ar silsila nombor óiye dé 81. Sura ibár nam Takwir, zar maáni boñçi félon. Kiyamotor din beiloré boñçi félar zikir loi sura ibá cúru óiye, hétolla Takwir nam diya giyé dé. Sura ibát kiyamotor ekkán tasawur goráiye, ar kiyamotor hákikot boyan goijjé. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. إذا الشمس كورت. Zehón beil boñçi féla zaibou. وإذا النجوم انكدرت. Ar zehón tara ókkol miyundá ói zaibou. وإذا الجبال سيرت. Ar zehón faár ókkoloré sola zaibou. وإذا العشار عطلت. Ar zehón 10 máicca gaáin uthni ókkoloré mai diya zaibou. وإذا الوحوش حشرت. Ar zehón amanfuc ókkoloré zoma gorá zaibou. وإذا البحار سجرت. Ar zehón bára doriya ókkoloré uñtara zaibou. وإذا النفوس زوجت. Ar zehón foran ókkoloré mila zaibou, yáni nizor jisim loi. وإذا الموءودة سئلت. Ar zehón gaijja maiyafuattú fusár gorá zaibou, yáni ziañta gañra giíl dé maiyafua ókkol. بأي ذنب قتلت. Hon hosúri loi kotól gorá giíl dé. وإذا الصحف نشرت. Ar zehón fata ókkol kúla zaibou, yáni amolnama ókkol. وإذا السماء كشطت. Ar zehón asmanoré eñra zaibou. وإذا الجحيم سعرت. Ar zehón Jahímoré zola zaibou, yáni zuzukoré, zuzukor ekkán nam Jahím. وإذا الجنة أزلفت. Ar zehón behectoré dháke gorá zaibou, yáni nekkar manúic loi. علمت نفس ما أحضرت. Ekkán nofsóye ki ainné zanibóu. فلا أقسم بالخنس. Bos aññí kosóm háir fissá hóñçoni ókkolor. الجوار الكنس. Soloni ókkol, luwoni ókkol, yáni Allah taalaye ói tara ókkolor kosóm hái hoór, ziín ule, sole, góle ar cupi zagói. والليل إذا عسعس. Ar raitor zehón muúm de, yáni andár ówa cúru ó. والصبح إذا تنفس. Ar fózoror zehón niyác féla, yáni fózor fáçe. إنه لقول رسول كريم. Becók ibá ekzon izzotola hóbor guwár hotá. Allah taalaye edin són hái hoór de ki pak kitab Kuran Córif ibá Jibrail alaihissalamor di defáça giyé de hotá. Ar Jibrail alaihissalam keén firicta de sárme boyan gorér. ذي قوة عند ذي العرش مكين. Zibá cókti ola, Arcówalar dorbarot zaga faiya. مطاع ثم أمين. Zibá mana zoiya ar amanotdar. وما صاحبكم بمجنون. Ar tuáñrar sáñti fool noó, yáni Muhámmad sallallahu alaihi wasallam. ولقد رآه بالأفق المبين. Ar becók ibáye uibáre asmanor sáf kenarat deikké, yáni Muhámmad sallallahu alaihi wasallame Jibrail alaihissalamore asmanor hañsat deikké. وما هو على الغيب بضنين. Híba gaibor uore bohíl noó, yáni Gaibi hóbor hoóde Allar torfóttu aiyédde wohíre Muhámmad sallallahu aláihi wasallame tuáñrár hañsé foóñsai dite bokílai nógoré. وما هو بقول شيطان رجيم. Ar ibá laánoitta cóitanor hotá noó, yáni Kuran cóitanor hotá noó. فأين تذهبون؟ Tóile tuáñra hoçé zor, yáni Kuranottú dáiyoré, Kuran ibá Allar torfóttu noó hoibólla hon rasta ektiyar goríba? إن هو إلا ذكر للعالمين. Ibá noó mogor jáhanwala ókkolólla uggúa nosíyot. لمن شاء منكم أن يستقيم. Tuáñrár bútore othol tákibollá saádde híballá, yáni hókkor uore dhothi tákibollá saádde manúicollá Kuran óiye dé nosíyot. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Ar tuáñra soódde noó jáhan ókkolór Rob Allaye soón sára, yáni Allar toufík sára tuáñrár saáloi kessú noóibou. Tuáñra hókkor uore othol tákar moncágan Allar eradar taabe.